Wel, dyma ni temperhau gyda cystadlu'r Bustach ac i ni gyda'r dosbarth nawr y gwartheg allan o Darw Cynhenid yn dyfe ac Alaw Evans o criced gyda fi o hyd. Dwi'n gwybod bod ti'n hoff iawn o'r Bryd Cynhenid yn defnyddio nhw adre ar y ffarm yn criced? Da ni'n rhedeg Darw Prydeinig efo'r fiches commersial. Da ni'n teimlo'n gry bod yr tarw a'r geneteg yn gwneud lot o wahaniaeth i'r unedig i gynhyrchu buchod ar gyfer y dyfodol. Ie, yn union. A'r hybrid vigor yw'r term sy'n cael ei ddefnyddio tipyn yn dyfe ac mae yna wartheg o safon fan hyn nawr o'n blaenau ni'n does, ti'n bod? Safon arbennig, dwi'n meddwl bod mae yna Short Horn o'n blaenau ni, mae yna Aberdeen Angus, mae yna Galway, so mae yna ddipyn o ddewis a dyd y gwir o flaen yr beirniad. A dyma ni Megan, nôl yn y cylch cystadlu unwaith eto, yn cystadlu'n y ffair am y tro cynta. Arbennig. Wedi ennill i dosbarth bore yma gyda i heffer. A mi fydd hi nôl yn y bencampwriaeth y fori ten, neu'n mynd am y brif bencampwriaeth. Ond mae wrth gwrs yma'n helpu'r teulu Jenkins. A mae wncwl i Thomas drws nesau iddi fyna nawr. Maen nhw'n cael ffair i'w chofio. A profiad arbennig iddi hitha'n ferch ifanc yn mentro i'r cylch. A Thomas jyst yn rhoi ambell i dip iddi fyna nawr. Drycha'r ddoi nhw arbennig. Llygad ar y beirniad. Mae'n tynnu llygad oddi arno fo. Ydw i'n wych, Megan fach. Mae'n neud job ffantastig fyna, da iawn hi. Mae gen i hi anifel smart ofnadwy fyd. Croes Birgon, da ni dallt. Di reid y lliw ar siap arbennig iddo fo. A dwi'n meddwl bod i'n mynd i fynd ar gardau goch fan hyn eto. Yn de, da iawn. Mae wedi neud. Llon gyfyrchiadau, Megan. Mae jyst yn gwbl rhyfeddol. Da iawn, wir. Mae'n anhygoel. Mae wedi neud unwaith eto, Alaw. Briliant. Mae'n mynd i gofio'r ffair ma'n byth. Yndi. Arbennig. Gwych, llon gorchiadau. A bendigedig ar rhannu fo efo teulu hefyd, ynddo fi. Ynddo fe. Alaw, diolch i ti hefyd. Croeso, diolch yn fawr iawn, Ifan. Diolch am darbenigedd. Mae wedi bod yn bleser cael ti. Diolch yn fawr. Wel, Megan, ti wedi neud i to? Fi'n neud i to. Wel. Yeah. Surprise? Surprise mawr to, yeah. Sim dagre tren? Na, dim dagre tren. Happy. Ti'n dod i arfer ag yna? Yeah. A jyst yn rhywbeth naturiol nawr. Na, llongyfarchiadau mawr iawn i ti a'r teulu a Thomas nwncwl fan hyn yn ail. Thomas, llongyfarchiadau i ti hefyd. Thank you. Wel, i chi'n cael ffair i'w chofio fel teulu'n barod. Ydyn, y tiwm na, ydyn. Mae'n neud sgalu'r tŵan, ydyn. Special iawn, mae'n bleser gweld y gwartheg efo chi. A na gyd a i'w nawr, pob lwc fori. Fori, tiwm na, fori na. Amdani. Amdani. Da iawn, boys. Diolch, boys.